الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أما بعد. Hama de namna ikao ngarifanyao ha undjia harumwa ye midji mbali na mbali ya utowa ze swadaka usoni mwa wandru ikao, janibu zindji ikao ngazidhukurulwao, mamaskini, mayatima, nana, zirewe, wawade, ikao bila shaka, wandru wao ngwao harumwa janibu zindji. Apvenge, yo nde mana ikao usiku wa leo, au ze nyakati zinu ngaridjihundrao ho mdjini Bangwakuni, ngasi pvwadzima na zuki watru, Mhoma Mhadju, ikao bila shaka, ngamonao ye namna de yaliyo tsi mpaka rudi rambe tsena, sha wo ihafanyishiha mwade ngasina wakati mwindji kabisa kabisa, mahatsaha yahundre dzihiro mwe, yatsoenda ya traité ukaya reshe hitswa, rematso, katsuona, apvenge hatsaha, sha holiho pvwatolwa ze swadaka zinu, usoni mwa wandru watowe ze swadaka zinu, usoni mwa wandru ikao, ngwao ukaya kana ushinda yarohe, de yatsahe mba hindru, mana katsuona, apvo kana ushinda apvo wandru hama nda wao, lazima watolewa ze swadaka zahao. Apvenge ulawana nizo, rirumwa na zihwi mengo miraru tsa zinu, ikao rinikiwa zo ni Ustadh Djibril, na Erdarasa, ridje rimnike, na pvenge ngazidjo kana kheri, au kanga ridjo ngasi harumwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mndru hama ndawe ulio mwade, mndru hama ndawe utso uroha, yapvo bila shaka, ngedjo umbisi za mbapvi, usoni mwa ye iftari yahaho. Apvenge, rinikiwa imapesa yanu, rihunike kwezi. Yo, marahaba mendji. Shukran. Mwenyezi Mungu adjalie mkane mwomdo, wangalio wa ezirewe ne mamiskini. Marahaba mendji. Inshallah. Marahaba mendji, apvo ngaridjo kaza kifu pvanu, ili rende hundrwa djinezi jamaa salam ahsantum.